Nej pheej cem cem kuv ces hais rau cov cem cem xwb, cov tsis cem mas txhob chim os. Ua neeg nyob ces yeej muaj cov ntxub, muaj cov nyiam, muaj cov qhuas, muaj cov thuam yom. Hnub no kuv piav kuv lub neej mus nyob Amelikas ib qho me nej mloog na. Thaum kuv nyuam qhuav mus txog teb chaws Amelikas kuv mus nrog niam tais yawm txiv nyob yom, nrog niam thiab txiv nyob ces niam tais yawm txiv nyob ces hais ncaj qha, qhov no mas thov txim thiab, muaj ob tug dab laug tsis tshua muaj pem na yom. Ces kuv muaj ib tug dab laug ntxawg nws tu, ua npe tu ob tug dab laug ntxawg ntawd, thiab kuv tus poj niam los ua npe tu ob tug dab laug ntxawg ntawd. Ces kuv niam tais, ces nws muaj hnub nyoog ces nws noj nyiaj laus, ho kuv yawm txiv los nws yeej muaj hnub nyoog ces nws tsis tau laib nyiaj laus noj, tab sis nws ua ib txoj hauj lwm ces nws so nyiaj laus ces laib cov nyiaj hauj lwm, nws so hauj lwm ces lawv muab nyiaj hauj lwm rau noj. Ces tsev neeg kuv mus nrog nyob, niam tais yawm txiv poj niam dab laug lawv nyob dawb, lawv yeej nyob dawb. Hais poj niam lawv yeej ua hauj lwm hauv tsev yom, poj niam ua hauj lwm tsev, tus ob tug nus ces yeej tsis tshua ua hnyav pes tsawg, tsuas ntxhua khaub ncaws ua mov rau noj tej ntawd. Tu dog dig na xwb, yog mus tu lwm tus mas sab os, tab sis yus tu cov neeg tsis tshua sab, thaum sawv daws sib pab tu li yom. Ces mus nrog poj niam nyob tau ib lub hlis ces, nrog niam tais yawm txiv nyob tau ib lub hlis ces kuv los kuj tsis tshua paub nyob thiab yom, rau qhov yus vauv ces koj nrog los nyob los koj pw ua hauj lwm koj tsis paub ua tsi koj tsis paub ua ces wb thiaj li pes nyob wb, wb thiaj pes xauj ib lub tsev nyob wb, ib hlis yog 1200 na. Nyob deb zog niam tais yawm txiv lawv tim ntej lawm. Ho thaum kuv nyuam qhuav mus txog ntawd mas nws muaj hauj lwm ua, muaj hauj lwm rau qhov tias lawv tseem muaj cov niag qos mab soo yom. Yog kwv, yus tuaj nyob yus khwv tiag tiag na, tab sis nyob qhov twg yeej khwv thiaj tau noj tau haus ib yam nkaus. Tab sis tim no mas zoo qhov tias tim no muaj hauj lwm ua no, thiab tim no muaj chaw khwv nyiaj, thiab muaj chaw ua hauj lwm. Tab sis koj mus khwv ib hnub los lawv puas koj coj mus siv tas, ib yam tus nplog koj mus khwv ib hnub lawv ib xeem los siv tas ib yam, nyiaj ces muaj nqis ib yam xwb. Tab sis muab xa los tim nplog ces muaj nqis xwb mas. Tsam no laib npaum no daim na, laib puas dollar na. Ces kuv laib mus ntxuav qos tau ib vij, ob vij, mus ntxuav qos tau ob vij, tab sis mas nws kuj tsis mus txhua txhua hnub rau qhov koj tsis muaj tsheb ces hnub twg poj niam niam tais lawv khoom ces nws mam thauj yus pais thiab yom. Ces mus ntxuav qos tau ob vij ces tau muaj rau xya puas, kuv kuj muab xa them kuv tsheb thiab, muab xa los rau kuv niam kuv txiv thiab kuv muab siv siv tas lawm. Ces thaum wb mus nyob wb, nyob tau rau lub hlis ntawd kuv tseg tsis laib nyiaj vim rau qhov tias ua tsis laib hauj lwm yom, tsis muaj hauj lwm ua yom. Thaum mus nyob wb ntawd ces kuv twb mus kawm ntawv tau ob lub hlis lawm, kuv mus kawm ntawv tau ob hlis. Ces thawj thawj lub vij kuv mus kawm ntawv ces kuv kom poj niam thauj mus thauj los thauj mus thauj los ces nws nyuaj nyuaj yom, rau qhov tias tej thaum sawv ntxov koj sawv los koj yuav mus kawm ntawv nws twb tsis tau sawv li yom. Ces koj muab tsa nws xa koj mus, koj muab nws tsa xa koj mus ces nws tsaug tsaug zog ne. Ces nws los kuj mus hauj lwm thiab, nws mus hauj lwm tim niam tais lawv. Wb nyob wb ces nws mus tu ces nws tsuas mus tu hnub Tuesday thiab hnub Friday xwb, mus tu ob hnub xwb, mus ntau xuab moos li yom. Ces tej thaum nws mus tu los nws xa koj pais ces nws pais txwv nws tseem ua nws cov hauj lwm xuab moos twg tsis tau tas ces koj twb maj los ces koj taug ko taw los tsev xwb no yom. Nws pom kuv taug ko taw, ces kuv tias nyuaj kuv thiaj kom poj niam yuav ib lus thij kuv. Ub, no no xwb, pom huab nti xwb, tej lus thij mus kawm ntawv xwb no tiag tiag. Tau tawg thiab ntag. No tiag, pom huab nti xwb. Pub tias mus txog pem kawm ntawv ntshe txhav li os, txog pem tsev kawm ntawv ntshe txhav li os. No dhau lawm, tej lus thij mus kawm ntawv. Pais txwv nws tseem ua nws cov hauj lwm xuab moos twg tsis tau tas ces koj twb maj los ces koj taug ko taw los tsev xwb no yom. Nws pom kuv taug ko taw, ces kuv tias nyuaj kuv thiaj kom poj niam yuav ib lus thij kuv caij, yuav lub npaij kuv caij ces kuv thiaj caij npaij sawv ntxov mus kawm ntawv ib yam nej pom no no, ib yam nej pom no no, caij npaij mus kawm ntawv no no. No tiag, teb chaws Amelikas tsis teb chaws Nplog, sawv ntxov ces no sim neej tsaus ntuj no no koj nyob tsis tau nraum zoov. Ces ua ntawd tau ob hlis ces kuv xav tias ub, kuv twb kawm ntawv lawv qhia tej rooj tej tog tej npis tej xaus thiab tha tha xim, nej pom kuv ua tha xim thiab yom. Ces kuv thiaj tias ub, yus twb laus lawm tseem tuaj kawm ntawv li plaub tsib xyoos ntxiv mam tau hauj lwm ua, yus nyuaj siab, laus ces muaj kev nyuaj siab ntau yam, xav ntau yam ces kawm tsev ntawv mob hlwb yom. Ces mus nrog tib co laus laus kawm ntawv thiab na ces mob mob hlwb, kawm tsis tau ntawv lauj no ces kuv thiaj tawm ntawv na. Rau qhov kawm tej rooj tej tog ces kuv kom nais khu muab kuv nce mus kawm hoob tshiab. Nais khu, kuv yeej laib peb koj kais kuv laib 90, 97, 100 lawm. Ces nais khu hais tias koj yuav tsum kawm kom tau li peb lub hlis tau 40 xuab moos koj thiaj li nce no ces kuv laj laj kawm ces kuv thiaj tawm lawm. Kuv thiaj tawm los nrhiav hauj lwm ua rau ib lub npaum li xav, lub company hnab yas na, lub hoo nkas hnab yas na, lawv ua hnab yas na yom. Ces kuv thiaj pes xab mav ces lawv thiaj tias lawv txais cov neeg uas muaj experience, muaj pab xaus kas rau los, nws muaj experience nws kheev ua hauj lwm rau teb chaws Amelikas li peb lub hlis ob hlis dhau los. Thiab tsis tas ntawd los lawv txais cov neeg uas no, lawv txais cov kawm tas muaj daim diploma tas mos xya los tas high school, thiab lawv txais cov txawj ntaub txawj ntawv txawj lus no. Kuv puas txawj no, kuv tias kuv tsis txawj, txawj lus me me xwb, lawv tias lawv tsis txais no. Teb chaws Amelikas yeej nrhiav hauj lwm nyuaj na, yog koj txawj ntaub txawj ntawv txawj lus. Tab sis yog koj mus nyob rau cov nroog loj li Sacramento los yog Fresno los yog Minnesota los Oklahoma los yog mus rau puag pem North Carolina los yog puag pem qaum teb na, tej cov nroog loj es nws muaj hauj lwm cov neeg es ruam, muaj hauj lwm ruam, cov neeg ruam yus siv yus dag zog ua xwb na. Los yog muaj tab laj Hmoob koj mus siv koj dag zog ua, koj siv zog ua na, ces nws kuj txais na. Tab sis kuv mus nyob rau lub nroog Merced na, lub nroog Merced, lub nroog Merced me me aiv na, lub nroog no nej yeej paub tias lub nroog ntawd tsis muaj hauj lwm ua na, muaj ob peb lub company xwb na. Ces yog koj mus ncaj thaum lub caij lawv ua teb ua qos ces koj li mus nrog lawv ua teb ua qos na. Ces kuv los ho tsis muaj hmoo li, mus ncaj thaum noj peb caug ces mus lab mus ntxuav qos li ob lub vij no ces dhau ntawd ces noj no no ces noj peb caug no ces tsis muaj teb ua li, tsis muaj qos ntxuav li. Thaum kuv mus txog ntawd kuv mus ntxuav qos tau ob vij thiab kuv kuj nrog niam tais lawv mus hlais nplej, Amelikas cov nplej Amelikas hlais tsis tas. Nim no mus yuav pib yuav daim npav, yus mus daim khaj yus mus hlais ncig ntug coj los pub qaib kuv kuj mus hlais na. Tsis yog tias kuv tub nkeeg kuv tsis xav ua hauj lwm, kuv yeej xav ua hauj lwm tshaj plaws tab sis tsis muaj hauj lwm ua na. Yog kuv mus nyob tau lub nroog loj kuv cia li mus ua hauj lwm, mus tag hnub tag hnub tag hnub mus hauj lwm tag hnub tag hnub tag hnub mus hauj lwm tas li tas li tas li tas li tej zaum kuv paub nyob kuv tsis rov qab los thiab na. Ces lub neej los kuj tsis tshua sib haum thiab, txog qhov nrog poj niam pw yus yeej nrog poj niam pw thiab, yeej pw dog dig li niam txiv thiab. Ces poj niam los kuj mus yuav txiv ib zaug nws kuj tsis muaj me nyuam thiab yom. Tau 10 xyoo tsis muaj me nyuam thiab ces wb sib yuav nws kuj tsis muaj me nyuam thiab ces kuv thiaj tias yog wb txom nyem thiab ces maj mam khwv lwm hnub mas mus rau tom nws mom kom muaj no los nws kuj maj maj thiab nws kuj tias o, yog tias muaj hnub nyoog laus thiab ces tsis muaj me nyuam no ces kav liam, ces wb kuj sib cav sib ceg, muaj lus sib cav sib ceg me ntsis me ntsis yom, tsis sib haum ces tias nws tseem hluas kuv tseem hluas thiab ces wb los tsis sib haum thiab ces kuv los quaj quaj nco kuv cov phooj ywg nco kuv niam kuv txiv tim no kuv pheej quaj quaj thiab kuv tias kuv twb nyob ntev no kuv tsis muaj nyiaj thiab, kuv tuaj ntev no kuv tsis muaj nyiaj thiab, cas hais ncaj qha yus los nyuam qhuav mus nyob tshiab ces tsis tau swm thiab yus los nco niam txiv nco tej phooj ywg nco teb chaws Nplog yus quaj quaj thiab yus nyuaj siab qhov tias cas kuv twb nyob tau rau lub hli ne kuv khaws tsis tau ib kis nyiaj li, kuv tsis muaj ib kis nyiaj tsis muaj ib txoj hauj lwm ua li. Cas kuv tuaj nyob Meskas kuv txom nyem luaj thiab cas kuv tuaj nyob Meskas no kuv txom nyem ti nkaus ko taw, taug mus dab tsi los tau taug ko taw thiab. Tsis zoo tim Nplog yuav muaj lub tsheb cav caij mus qhov twg mus ko taw mus kawm ntawv los caij lus thij no li no. Cas kuv txom nyem luaj cas tsis muaj ib txoj hauj lwm ua tsis muaj ib qho nyiaj khaws rau kuv tus kheej li no ces wb kuj sib cav sib ceg ces tsis tshua sib haum ces wb ob leeg thiaj li yeem yeem ces wb thiaj li hais, wb thiaj li no hais haum ces poj niam thiaj li yuav pib nyoob hoom, muab tau 400 kuv muab tau 200 ces poj niam thiaj yuav pib nyoob hoom. Ces tus dab laug uas khaus xais kuv, poj niam tus nus no ob leeg thiaj xa kuv los thiab kuv niam ob tug nus, ob tug dab laug thiaj xa kuv los teb chaws Nplog ces lawv tias, yawm txiv tias koj ib nrog kuv txiv tias no tham tias lawv tsis ua ib dollar nyiaj no, ces lawv xa kuv los zoo xwb es kom txhob muaj plaub muaj ntug txhob muaj xav muaj lus xwb es cov teeb meem yav tas dhau los ces tej nyiaj uas siv yav tas dhau los ob leeg sib yuav ob leeg sib hlub ob leeg thiaj sib yuav ces tej ntawd ces tsis hais txog li no ces poj niam thiaj li muab kuv xa tim no xwb mas nej txhob cem kuv lawm. Kuv twb tsis yog kuv tuam choj mus txog tim kuv hla dej los yog kuv tias kuv cia nyiag kev khiav los. Qhov no ob leeg yeej txaus txaus siab, poj niam yeej xa kuv los teb chaws Nplog no lawm es kuv thiaj los tau na, es nej txhob cem kuv lawm. Nej yuav cem mas yog kuv nyiag kev khiav los los yog kuv tuam choj hla dej mas thiaj cem npaum ko na. Es kuv twb nyob tsis tau, lub neej tsis sib haum, kuv thiaj rov qab los xwb. Es nej txhob cem cem kuv lawm na.